batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. World Rohingya Scholar Group or tamam sáñti hozorot ól, juwan bái bondú ól, izzotor layek ulamaye din, ar dustó ahbab ól, doktor mastor hozorot ól, ar group or zedún sáñti báiyain ól asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah zaré zeddúr mazé raikké, hefzo ar amanor sáñte rakíyore, dini, milli, wotoni hubbiyot dilot rakí, dilor kocíre safai gorí diyore, Allar loiyore kurbot hásil goríbolla beggúnore toufik dan formo. Allahumma amin. Adiya baiththá goríyore, munafikin edde kafer ólor, mani sabeka Yahudi Madina ól, yar agor Yahudi ólor kessú hotábattá loiyore onorar samne aiccí. Ziínore mushabba bihi banaiyore, soledde zomanar insanor halot ólor uore tocbih dibálla bóliyore ekkán gorí erada ummid goijjí. Allah hoiyore hoiye no banai, fúniyore fúniye no banaiyore, ze kessú hotábattá ókkol hoiyúm, iín mutabek nizor tahayat amol gorí duniyat táibolla beggúnore toufik dan formo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبور والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Allahu tabaraka wa taala Kurane Pakor maze formadde, hargiz tuáñra héyal no goriba endilla manúic ól, ze maincóre Allah taalaye doulot diye, mal diye, sombot diye, zoruri moukar maze ítarare hóros goribálla Allah taalaye hókum goijje. E manúic ín zoruri hamor maze hóros no goriyére, manúic ín bokhaloti gorer. Allahu Rabbul Izzote ítarare Allah taalar fozol ar Allar meherbani loiyére tarare fozilot diye de. E manúic íne toi nediya. Toi yián taralla buli ar ki accíl? Kessú bálai accíl. Mattor tara bálair bodolar maze ítara bokilai goijje de yián, yián taralla hode ki óiye? Toi ene bálai no hargiz. Bolke ítaralla buli yián bout beci ki óiye, buro óiye. Bokhaloti yián. Ítarar anjam endilla óibo de. Kiyamotor din Allahu tabaraka wa taala toi nediya ítarar gordonar maze Allah taalaye touk fiñdaibo. Mani, e zin niki malol ítarare sodka zakat dibálla, zoruri zaga ólor maze hóros goribálla Allah taalar fozolottún, Allar diya malottún tarare hókum goijjil, ín tara no gore, ín mal ín sáf boniyóre, e bokil ólor toi nediya gordonar maze Allah taalaye lotkai dibo. Yián ekkán tara bokhaloti goijje de yián tarar ekkán hemakot. Etolla ahér manúic beggún mori zaibo goi, duniyar maze honikiyó tái no faribo. Tar hoi nediya mori zonor baade yián tu doriyóre taralla buliyóre azab cúru óibo de óibo. Duniyar maze taralla buliyóre sokto torin azab tarattú ki óibo foribo? Toi niya hodof gá bana foribo. Toi asman ar zomin ar zedún kainat ól asé asman zominor bútore, ín beggúnor Allah taala malik. Toi hín beggún halla tái zaibo goi de, Allalla tái zaibo goi. Toi asman ar de zomin, asman zominor kainator bútore zedún ciz ól asé, mal ól asé, hé thaim ín yáttor maze, ín Allalla tái zaibo goi, tuáñra ínor honó sóab no faiba. Tar hoi nediya, mal doulot zin sodka hairat goró, zakat do, buzó de hondilla ín hátottú goli zargoi, ínor añára honó ekkán sóab no faiba, en no. Allah hín ammá sóab raikké, sói usul loi zodi tui estemal goró de óile, no goriyóre eri giyó goi, duniyate fán ói zaibo goi, tuñí mori zaiba goi. Mottor héttor maze fottí ekkán cizor malik íba hon óibo? Allah. Héttor maze tuáñlla honó ekkán sóabor hissá no táibo. Etolla anjam kar? Yián kar? Allah. Allah loi óibo de. En tóile akolor hotá yián. Ehón tuáñra zodi nizor ektiyar loiyóre doó de óile, en tóile háilla kiyamotor maçor maze hínor tuáñra sóabor mustahik boniba. Duniyar maze ekkán nek namir ekkán tuáñralla sóab bonibo. Etolla Allah taala zedún amal ókkol gorí ókkol asé bondú óle, ín beggúnor fura fura Allah ki raké? Hóbor raké. Etolla ze kessú tuáñra hóros goríba, ekhlásor sáñte, te niye Allalla bóli ere goríba. Allah taala tuáñra ze hókkade ham gorór, ze ekkán hotá hoó, ínore Allah taala fúne. Etolla tuáñrar gustaki ól, Yuhúd ólor nobir loi ere tuáñra ze gustaki ókkol goijjó, hotte ene diya, zitara estehza goijjó, gustaki adde estehza, nauzubillah, Allah taalare tuáñra mufles mainno, añára maldar en hoiyó. Seraf yíanore fúnonor uore ektefa no gorá no za, bolke ítara ze hotábattára ókkol hoiyé de asé namai amalor mazé Allah hoódde añí lekíyore raikkúm. Allattú honó lekí raká foribó né de? Allattú lekí raká no foribó. Foriyó ítarar tahádid Allah bóliyore. Allahu Rabbul Izzote Allare mufles dekí de, zettór mazé niki zakat adde sodkar hotá hoiyé. Éntoile to añára tuáñgor Allah gorib diye no niya. En hoiyére tará hotábattára ókkol hoiyé. Noóile añárar sodkar kiyór zorurot, zakator kiyór zorurot? Ar hoiyé né ze, añára sodka zakat gorí de beci dhoóñr ham gorí de en tari diyo. No, Allah hoódde tuáñra ziín sodka hairat ókkol goríba, añáttu zorurot de no. Ze sodka hairat goríba, talla zorurot de. Añí tarálla bóliyore tarár namai amal lekí rakím de yían. Mottor tuáñra zettór mazé aziya añáre mufles dagor, tuáñra maldar gualor, bos hotá yían lekíyore raikkúm. Zedin niki tuáñra kiyamotor maçor mazé házir óiba, tuáñrar muúntu peci gorá zaibou. Tuáñrar hotár uore tuáñra ki sócca naki juta hotá yíanore peci gorí, yíanore tuáñrar fura sáza diya zaibou. Etolla Allah hoódde, añí namai amalor mazé lekí raikkúm. Yalla tuáñra endhoikká nobi ólore nahók kotol goijjó. Zodi tuáñra hotá yíanore sócca buzita, tuáñra iman ainta, hotte ene diya nobi kiyólla kotol goilla, házar házar, lak lak nobi ólore kotol goijjó. Híinor sáza yó tuáñrattún jari óibo, tuáñrattún ere sáza híin tuáñrattú búka foribó. Allahu Rabbul Izzote zettór mazé niki mariyóre taráre jahannamot mazé diya zaibou, Allah hoibó de hondilla tuáñra cóko jahannamor azab. Tor azab cóki de hoibó de honó háth no. Eçe ruhú ziyán niki asé yíanore, ottó ene diya Allah taala ettó koli dibo héçe miyánot. Azab ín amale kufriyar uzayi. Ítara duniyar mazé ki goijjé duwa? Kufri amol ókkol goijjé duwa. Ín zoriya Allah taala taráre ki dibo? Sáza dibo, taráttu sáza búka foribó. Ziín tuáñrar nizor háte nize, te nize thaniyóre loilá. Te hotán, híya morgane hukum mane sabit de, Allah taala bonda ólor uore zulum gorénna no. Zar zulum te thaniyóre háte dola goijjé duwa, híinor azab amale kufriya, ín taráttun ki gorá foribó? Búka foribó. Yuhúd ólor ziín niki asé, Yuhúd hoó de ín hodún manúic, zitara duniyar mazé beci júth ólore tará ki goré? Ottó nize nize baze tará bana. Jútha hotá banaiyóre tará hoó. Allah taala ye añáráre ambiya sabekar wasta loire hukum goijjé. Tará honó poigamboror muddir uore etekad. Ítara poigambor ónor uore añára ki no goijjúm? Biccác no ainní. Zotún foijjonto añárar muúntu tará mujezaye hás loiyóre, nozor noyaz, Allah taala ye, Allah taalar húdabondire ki no goré, tará zahér no goré, étun foijjonto íba nobi de híyan añára bilkúl ki no goijjúm, honó uggúa nobire etekad no goijjúm. Iín óilde Yuhúd ólor hodún montaraci koul ókkol. Ín tará Allah no hoó de hotá, ín tará nize baze ki goitté sar, subut goitté sar. Mesal, Zettót mazé niki sódka zakator hotá hoiyé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, ettót mazé Yohúde Modina ókkole hoódde, óde añára otún biccác no zaiyum de onor hotá. Ai Muhammod, tuñí nobiye borhástor, toi tuáñr hotáre añára otún biccác no zaiyum. Yar agor ambiya ókkole sódka zakat ziín niki asé, íin moidanor mazé loizaiyóre thalagói, íinor kobuliyotor dolil óilde asmanottú oin aiyóre há felaitó. Toi híndilla mojeza zodi one dehái farodde ói gile, bos onore añára hotá yián biccác zaiyum niya, noóile añára bilkúl onore ki no zaiyum, biccác no zaiyum. One hodún ín añárar ki hotá hoóar cúru dile. Eén hoiyére tará monarayi koul boyan gorér. Allah taala taráre hono híinor dolil no de, besonot, bedolil hotá ókkol Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor muúntu tará boyan gorér. E Allahu tabaraka wa taala foóila baadul anbiya ókkolor mujeza, ziín jandar, bejan ólor nam nelaiyóre, hoine moidanot faáromma rakí de, gaibottún oin nomudar óiyore, e cit híinore zolai dito. Yián óilde alamot kobule sódkar accíl. Motolob, yián ekkán hás mujeza, zodi zahér no ódde óile, ettót mazé añára onor uore ki no ainno, iman no ainno. Hók taala yiánor juab ore, tenne taalim formai diye ummot ólolla buli ere. Ai Muhammod nobi, tuñí taráre hoói do, biliyokin, boóut poigambor ókkole añár agottún bicí bicí dalailul mujeza wagaira ókkol loiyóre accíl. Húd e mujeza ziyán tuáñra hoóra, toi tuáñra híinor uore ze nobi ókkole tuáñrare mujeza deháiye, híinore kiyólla kotol goillá? Mujeza dehónor baade tuáñrattú biccác ana gora foittó. Biccác no goríyore tuáñra kotol goillá de yián, tuáñra mujeza mano yíane. Eén hoiyére Allah taalaye ítarare boyan gorédde, zodi tuáñra amor yíanore zodi sócca buzitá, te ene diya tuáñra hítarare nobi ólore kotol no goittá. Teén tóile mujeza deháileyo mottor kafer iín, Yuhudi kafer mucrik, ítara onore tokzib goríbo. Allah taalaye nobire tosolli dedde, tuáñttún perecan ówa no foribó. Kiyólla bicí bicí poigambor ókkole onor agottún tará guzori giyé goi, ítarare ítara endikka tokzib goijjé, ítaraye mujeza ókkol loiyóre accíl. Ítara eçe cúço cúço sóbi ókkol loiyóre accíl, rucón kitab ókkol loiyóre accíl. Mottor kuffar ókkolor adot ambiya ólore tokzib gorón. En tóile onoró tará tokzib goródde eri, onottú yíanor ki ówa no foribó, perecan ówa no foribó. Te en tóile tuáñrar bútottu zedún jandar ókkol asé, ítarattú mout, moutor moza beggúnottú cáka foribó. كل نفس ذائقة الموت وأنكم إلينا ترجعون. Zedún niki zandar cíz ól asé, to ene diye beggúnottú moutor fiyala fiya foribó. Moutor moza cáka foribó. Honókiye no mori no faribá moronor baade. Tuáñrattún duniyar zedún cíz ól asé, ín beggún fac fac ói zaibó goi. Bálai edde burai kiyamotor din tuáñrattún milibó. Honókiye duniyar mazé tái no faijjum. Beggúnottún ei koborot za foribó, kobor, hácor, fulserat tai goríyore Allah taalaye jonnot edde jahannam faisala goríbo. Ei kiyamotor din ziyán jonnot edde jahannam faisalar ekkán moidan asé, tuáñttú bálai nilile jonnoti, burai nilile jahannami. Te tóile duniyar mazé kafer ókkolor honó saza zahér no óileyo, mottor ítara tokzib goijjé de, yían mazé tará kúci óiye de, tosdik gorónne wala. Te ene ítara ferecanir mazé Honókka de mouka no aiyé, ítarattún perecani honókka de mouka no aiyé. Ítara duniyair mazé kúci adde tokdikor, toi ene diya, duniyair mazé bout kisim tará tokdik goijjé, kúci óiye, te duniyawalattún perecanir honókka de ki no, mouka no. Ín tarálla buliyóre háyate duniyait ettór aigín beggín fac fac ói giyói. Etolla ze manúic zuzugottún basibálla buliyóre saiba, jonnotor mazé dakól gora zaibo, ítarare Allah taalaye otto ene furafuri ki goijjé, kamiyabi goijjé. Endilla zitará jonnotottú juda óiyore jahannamor mazé bijai diya giyé, manúic íba fura nakam loiyóre duniyaittú giyé. Tarfore ene diya duniyabi zindigi, honó zindigi no, ekká de baiththá zindigi yián, baiththá háyat, mata ekká de. Te héen hodún ciz, ziyánor mazé tuáñra dúka baade ar kessú no. Ziyánore one otto ene diya duniyair mazé aiyóre kinor, duniyair mazé fáñti dór goi. Zendilla abe tabore dekíyore, ínore kinor, ínor mazé fáñti dór goi duniyair hodún, otto ene diya sóçokore dekíyore, yar badottún, yar badottún hotá ín kúli óibo goi. Afsus goron sa, endokká duniyaire, endilla duniyar zahiri comok domok loiyóre, dúka háiyore, ahératottún gafel no on sa. Mottor añára duniyar hodún abe tabor uore, domok adde comokor uore dúka hái. Ziín niki daimi baki táibo de hodún ciz asé. Iínore añára hárai felaidde, añárattún ar bodkismot, añárattún ar fáça goillár hone kiyó asé? Ítalla Allah taalaye muúntu aníyore añáráre azmaic gorá zaibo. Añárar mal ólor nuksan, añárar jan ólor nuksan. Te niziya Te muúntu nai, íinore añárálla buliyóre gom adde hórafor ahwal ókkol Allah boyan gorí dibo. Bout hotá ókkol dilor arzu. Ó maincóttun ziín tuáñrar agor asmani kitab ólor mazé diya giyé, ahale kitab óle íinore loiyóre, íinor sáñte tará ki goijjé, cirik goijjé. Toi ar kessú manúic óle íinor moukar uore sobor goijjé. Kélaf córa umurottún tará fori zaccíl. Ente óile tuáñrálla buli yián bála óibo. Yián óile sobor adde tokuwa. Taáke ahkamor mazé tuáñra ki goijjó, sobor goijjó. Allah ziyán hoiye yiánore mainno. Kafer boddin óle bout kisím tuáñráre ki goijjé, zulum ól goijjé. Zulumottún Allah taala tuáñráre hefazot goijjé. Te zomanaye halotor mazé só, Folostinor mazé zedún Yuhudi ól asé, fura duniyar Yuhudi ekkattha óiyore musolman ólore hondilla goríyore cekest der, mottor tará hókkor uore asé. Hókkor uore tákiyore aziya 16-17 mac, 18 mac foijjonto tarár loi jihad goredde sirif ilahi dinolla, nizor ekkán hókkore duniyar mazé zahér goríbolla, nizor wotonore sobut goríbolla. Otto ene diya Kuran ar hadisor elomore tará zaga híyanor mazé ki goríbolla buliyore, ecaat goríbolla tarár moksod yían. Aziya boddin kafer óle hiyal gorí goríyore, bom mari mariyore taráre ki gorer, nuksan gorer. Mottor zahiri etebare saile tará góror etebare, janor etebare beci nuksan gorer. Musolman, otto ene diya, mottor amolor etebare Yuhud Nasara ól din niki asé nuksanir mazé forer. Yá yó Allahu tabaraka wa taalaye duniyair mazé bokil ólor muzammot, endilla sodka hairat goríya ókkolor fozilot Allah taala Kuranor mazé boyan goijjé. Uottú háñttu ayator mazé, foila ayator mazé bokilor muzammot, yar baade otto ene diya woidore zikir goijjé. To bokilor maana coriyotor mazé óilde yián, ze siz Allah taalar rastar mazé hóros goron nan, honó zonor uore wajib gorí dibo, hínore hóros no goron. Tar fore ibáre hoó de bokil. E bokil yián coriyotor mazé háram hoiye, hádis Kurane háram sobut gorí diye. Ze maincór uore jahannamor waid códi dibo, ínor moukar mazé hóros goron nan wajib no, bolke mustahab. Eén tóile bokíl háram mazé dahél no. Tar hoiyé na hotá, albotta mani amor etebare ítarare bokíl hoó za. Ek kisimma bokíl háram no mogor hélaf ókkol. Tar hoiyé na hotá, hotá buijjó na hotá ni? Ki hoiyé de, ze cizor uore jahannam óiye de, jahannamor uore 70 di dibo. Hé moukar mazé hóros goron wajib no, bolke mustahab. E bokíl mazé, hé bokíl yián háram mazé dahél no. Albotta mani amor etebare e bokíl yiánore bokíl hoó za. Ek kisimma bokíl háram no óileyo mottor hélaf ókkol. Bokílor maana óilde, otto ene diya, Allah taala diyé de mal ínottú ruki tákon ar dusara uggwá lofzó hádisor mazé aiccé, lofzó cúhha. Íbar taarifor mazé yián aiccé de, nizor zibbar mazé ziyán hóros goron wajib accíl, yíanore íbaye ki no gorón? Hórosor erada no gorón. Yíanor uore mozid mal boráibolla buli ere herosor mazé mubtala tákon. Otto ene hádisor mazé lofzó íba cúhha. Etolla bokílottún ziyada codid jurum. Allahu Rabbul Izzotor nobi sallallahu alaihi wasallame formaiye, لا يجمعه شح وإيمان في قلب رجل مسلم أبدا. رواه النسائي عن أبي هريرة. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, لا يجتمع شح وإيمان في قلب رجل مسلم أبدا. Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, honó uggwá musolmanor kolbor mazé óde diyan ciz joma no óibo. Ekkán óilde bokíl, ar ekkán óilde ki? Te na óde iman. E iman ar de bokíl, óde musolmanor honó uggwá morotfuar uore ijtimai tour uore dola no óibo. Honótte. Toi Nasai Corif mazé hádis aiccé Hozrot Abi Hurairar rowayat. Etolla bokílor ze sáza ayator mazé zikir goijjé kiyamotor din, ze cizore dibálla buli ore Allah ínore bokíla goijjé, ínore touk banaiyore golar mazé dali dibo. Yíanor tofsir Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye. Hozrot Abi Huraira rodiyallahu taala anhur forman. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, ze honó uggwá manúic Allah taalaye manúic íbare mal ata goijjé, mal ata goijjé de, ínore mani zakat adai no gore, kiyamotor din e mal ín íballa buli sokto uggwá zeherila sap boniyore, íbar golar mazé touk boniyore daibo. E manúic íbare otto ene doro goriyore sibi dóribo. Aró hoibo de, tottú dora no gorí, ín tor maléri añí. Ín tor sormaya ókkoléri. Ziínore Allah taalaye, Allar nobiye tuáñrare duniyair mazé goríballa buliyore sodka zakat diballa hoildúa. Eé, tuñí ebbare háram añáttu ki asé de hoi sibi dóri rakkíla. Dito no soóde muhtajin ólore, zitará gaire maldar, hájotmon, zururotmon ól asé, háile no fare, hádi no fare. Allah taala tuáñrar malottún gorif ólor ehtiyajore fura goríballa Allah taala ye rakkíl, mottor tuáñra ínore bokíla goijjó. Aziya ín tuáñrar golar mazé háfor cókolor mazé Allah taala ye gonda banai di dili, tuáñra dora kiyá goré? Otto ene diye. En hoi Allahu Rabbul Izzot tuáñr golar mazé gonda banai di. Dusara uggwá ayator mazé Yuhud ólor uore sokto gussa ki Allah taala tombiyar de sáñzar zikir goijjé. Ziyánor wakiya yián, zettó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zakat ar de, sodka ar ahkam Kuranor zoriya hoi diye, en tóile Yuhud óle hoódde Allah taala hoódde fokir, Allah muhtaj, añára maldar. Añára tún noóile Allah taala kiyólla maijjé, nauzubillah min zalik. Endilla behuda koul, muoka ókkolor etekad añára no gorí. Behuda koulor muafek añára biccác no gorí. Hone hoiyé de? Yuhude Madina ola. Mogor Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tokziballa buli, tokziballa buli tará hotá yián hoiyé de. Kuranor e ayat ibá sóhi, Etolla hotán lazem aiyédde, Allah taala fokir adde muhtaj. Hottó ene diya. Te en toile yián logbu istedlal, yián bodahatán ekkán batelanor zoriya, kabile juab nái. Allah taala yiánor honó juab no de. Allah taalar hukum, sodkagan nizor nofolla buliyóre, noóiyore hud asahabe malor nafa dibálla buliyóre, Allah taala duniyair mazé sodka goríbálla, zakat dibálla hoiyé de. Eçe sodka zalla gorér, Allalla sodka óile Allalla honó nafa de no. Ze sodka gorér talla nafa de. Etolla Allah taala ki hoiyé? Mane koroz doinnar unuwanor mazé Allah taala hoiyé de, ze maincé koroz adai goríbo, hár córif maincór ufot, hár córif maincólla buli zoruri de ki, yakini de ki, endikka goríyore, ziín sodka insanore diya za, híinor jaza Allah taalar zimmar mazé endikka gorí korar diyé de. Zendilla honó uggwá maincé korozoré de, tene diya, zendikka korozoré de. E koroz de de manúic íbattún ar mota thaim aile koroz zendilla wafes gorá foré. Yá Allaré tuáñra koroz diyé de gile, Allah taala ye, tenne Allah taala manúic ólor kainator hálek adde malek de. Allah taalattú hotá yián zana asé. Allah ye becók tuáñrare héndikka gorí inor ki goríbo? Fura goríbo hoddé. Endilla Yahudi ólor gustaki adde koul yián. Hotálla buliyóre Kurane e cúbar juab to no de. Tar fore sirif gustaki, Rosulor tokzib ar estehza goronor mutaaddod codid jaraim ókkolor sáñte mazé hotá yián hoiyé de, añí tarár gustakana kolimat ólore likíyore raikkúm, take kiyamotor din ín hujjot tam goríbolla buliyóre taráre azabor ekkán beci dica gorí di faribólla. Allah taalattú noóile ín likí rakónor honó zorurot nái. Yar baade Yahudi ólor gustaki zikir gorónor baade ítara dusára ekkán jurum yián zikir goijjé. E manúic zítara nobi ókkolore sirif tokzib adde estehza no, bolke tará kotol ó goijjé, kotolottú baz no óiye. E endikka manúic ól honó nobi adde rosulor tokzib ya estehzar uore ki taajjub goittó fare? Zene diye, ítara nobi ólore bana tokzib adde estehza goijjé, eme ki taajjub? Tará nobi ólore házar házar lak lak nobi ókkol tará ki goijjé? Kofur, mane, kotol goijjé. Te ayatottún yián hoó zadde, iín óilde kufor adde masiyotor uore dillere razi óon, yián ekkán azim guná. Te yián ekkán kabile nozor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar Kuranor mukhateb Yahud Modina. Te yiánottur kotol ambiyar wakiya, ín te bout agor zomana, Hozrot Yahya adde Hozrot Zakariya alayhis salamor zomana. Héndilla ayator mazé kotol ambiyar jurum, ítara mukhatibinor torot kengori intesab goilló, ziín te Modinar Yahud ókkol asé. Yiánor wojá yián boyan gorédde, Yahude Modina zin niki asé, ena nizor sabeka Yahud ókkole ze amol ókkol goijjé de asé, hé amol ólor uore tará hoóde ki accíl? Hottó ene tará razi accíl. Etolla hádis corifor mazé ki hoiyé? Raza bil kufur kufur. Tará kaferor uore, kufuriyotor uore, gunár uore ze honó maincé razi ó, bas, íte guná no goillé, tiyó to dekó de ki, kufuri goijjé fán, guná goijjé fán. Te lehaza ítalla sabekaye Yahudi óle nobi ólore kotol goijjé, yiánor uore e Modinar Yahud ókkol ítarar feelor uore razi adde kúci accíl. Etolla nize baade kotol no goilleyó, ítarare kotolor hukumot tarare cumar gorá giyé. Kiyá raza bil kufur kufur. Hottó ene diya, kufurir uore razi tákile, bas tará yó kufur óito de, ítara yó kafer, ítara yó gunágar. Lehaza etolla buliyóre Modinar Yahud ólore yó kotol ambiya ókkolor wakiya loiyóre nisbot diya giyé. Imame Kurtubi formadde nizor tofsiror mazé, yián ekkán dhoóñr aham masala, kuferor uore razi óon, yiáno kufer, masiyotor mazé dahél. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uggwá ercad, mozid touzi goijjé, Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, zominor mazé ze honó uggwá, ze honó ekkán guná gorá za, ziyánor mazé ze manúic mojud asé, mottor íte gunár mazé mukhalafot goijjé. Ze mojlisor mazé íte asé, ute guná gorédde yián dekíyore, gunár mukhalafot goijjé, tui gorédde yián cúndor no. Yiánoré dhoóñr buijjé. Hottó enne, en, yián endilla de, guya íte Mojud tái baade yó guná yíanor mazé te ki no goré, córik nái, endekka. Halakete mojlisot accíl, mottor tar zehene, tar demage, tar koul fele ocánti goríyore yíanoré ruktam goijjé, ítara no mane diri. No mane de yíanor mazé mojlisot tái baade hoóde nái fán. Mane Allah tare gunár bútore ki no goríbo? Córik no goríbo. Ze honó uggwá manúic agor se mojlisor mazé mojud nái. Mottor hé fele yíanor mazé razi accíl. Baujud ite gaib ónor baujud yó, ite mojlisor mazé házir no ónor baujud yó, ite gaibottul hotá yíanor mazé roza zahér goijjé de, ite guná yíanoré, hottene guná yíanor mazé córik de, yían buzá zaibo. Allar nobiye nizor ummot ólor hotá yían hoiyé, hétolla guná goitté bana mojlisot táa no foré. Nizor ekkán daya faa gile, mocuwara faa gile, hottene diye onor roza faa gile, ono guná yíanor mazé córik, háilla kiyamotor maçor mazé onottú guná yíanor mazé búka foribó. Tóile hádayat hétolla dinor zedún cuba zat ókkol asé, ziyánor mazé Allah razi óde ham asé, ilahi din ode, ilahi dinor hottene diye furuwat ókkol soler de endilla ham asé, endilla ham yían añí nize gorí no faillé yó, ar báiye gorédde yían, hottene ziyánor mazé sóhi nehejor uore aiyér de óile, añáttu yíanor mazé razi kúci zahér gorón, añí no faillé yó, mane no zailé yó, giyé de yíanor sóab Allah taala añáre boccíc goríbo. Sóab donor, hottene sóab donor ze ekkán niki ki asé, rasta asé, sóab donor ze ekkán misdak asé, yían Allah be di fare de. Ar honikka di no fare hétolla. Allah goró more onoráre beggúnore sóhi buzíyore, bura hamottún fissá héte rasta giyóre, bála hamottor mumkin ekdam goríbolla. Ziyánor mazé Allah razi ó, Allar nobi razi ó, duniyala kúci ó, háilla kiyamotor maçor mazé hottene diye jonnotor ekkán usila de zoriya bone. E motabe amol goríbolla beggúnore toufik dan gorouk. Ar uggwá ayator ahérir mazé, tesara ayatot gustakir sáza yían hoiyé de, ítarare zuzukor mazé dhála zaibo. Oinor mazé dháli baade ki hoibo? Tuáñra moza cóko. Tuáñralla buli ar endikka amolor notija yá. Allah taalar torfóttun. Allah honikkare ki gorí ano? Zulum gorí ano. Duniyar mazé tuáñra bicí mal doulot ókkol hamaila. Hé? Tuáñrare Allah taala bicí akól dil, elóm dil, nizor elóm adde akól loiyóre tuáñra eftara gorí goríyore ham yían goijjíla de, yíanor notija tuáñrattú boramot óiye né? Bas, tuáñra yar cóko. 4 lombor ayatottún Yuhúd ókkolor ekkán eftara de buhútanor zikir goijjé. Yían óilde yían, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tokzibolla buliyóre ítara híla pec goijjé. Foóila ambiya ókkolor zomanar mazé ekkán torika, sódka de mal honó moidanot ya faáror mazé rakíyore, rakí de ín asmane aiyóre ki gorí felaitó? Oine zalai félai dito. Yián sódka ókkolor ana kobuliyotor alamot tará en kede eftara goijjíl. Toh Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor ummot ókkolor hókor mazé yián ekkán hás imtiyaz formaiyé de, amuwale sódka tol asmani ókkolor nozor gorónor buzai musolman fokir ókkolor muhtaj ókkolore dito. Ken tóile foóila ambiya ókkolor torzi mozkur, ziyán torzi hélaf accíl, yíanolla buli mucirikin ókkole bana bañdíyore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor tún e mujeza yíanor tará ki goijjé? Tolob goijjíl. Asmani oin aníyore amuwalor sódka tolore zodi háfele diyan de hoddó di gile, bas yían tóile añára onore biccác goijjum né, noóile añára nogoijjum en hoi. Tará mozid jurat Allar uore tará buhútan yían baindé. Hétolla Allah hoódde, ítara hoódde añára loiyóre Allaye ahad goijjé. Añára otún foijjonto iman no ainnúm, zotún foijjonto one mujeza yían añáráre aníyore dekái no faro. Mani, male sódka ókkolore zokat zolaiyore dekái no faro. Tar faine diye. Cúnke Yuhúd ókkolor e dawa yían óilde bilkul batel, bedolil. Mane, batel de yían Allah taalaye ítarallá ahad goijjé hoddin hoótte. Yíanor juab doonnan Allah taalattú zururot no, leháza hétolla juab no de. Hétolla musallama koul óilde, tenne moguluk goríbolla buliyóre, Ercad ibá formaiyé, tuáñra hotá lore cúcca buzó. Allah taalaye ze maincólla buliyóre endikka ahad goijjé buli hoór, ziín ambiyaye sábin ókkole tuáñráre hoiyé de, hé mutabek mujeza deháibolla hoór, asmani oin aiyóre male sódkare hái fela di diyan, téntole tuáñra ítarar uore iman kiyólla no aníle? Alage tuáñrattú íba tará iman ana foittó. Mogor Tuáñra tarár uore iman anonor buzaiye, ítarare zodi tuáñra misá maitto, misá banaiyó, ítarare tuáñra kotol goijjó. Tar faiyó né ziyé. Téen tóile ítarar hodún, Yahud ólor hodún dawa, mutalaba, kotán ki, ín golot. Tar faiyó né hín amma tuáñrattú ki gorá no zaibo? Cúba gorá no zaibo. Endilla solodde zobanar mazé onora soó na. Ze maincé hók kam gorér, ze maincé hók kam gorér, hók kam no gorér de manúic, ítarattú batel akida asé. E batel akida wala miliyóre baade hók akida wala manúic ólore hondilla tokolif der. Onora no dekón né cáyed. Étolla ín hodún zahér. Ín mazé onorattún ki gorá no foribó, perecan ówa no foribó. Allah taala more onorare ekká baicca háyat loiyóre, Allah taala ze kissú hoibálla buzibálla buliyóre, Allah toufik di himmot amol goríbolla beci toufik douk. Kiyólla Allah taalar elómor mazé asé, ze maincé mohóz enadan hók dhormi goríyore hotá ín hoór, ítarar hoónor mutabek mujeza ónnan, yiánor uore iman no anonnan, ín Allah taalattú hono fosón no. Allah taala ítarare fosón no goríbo, mottor Allah taalar sokto goríyore dóribo hotá. Fañsúa ayator mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tosolli di, tokzib bana tuáñre gorédde no, tuáñttú perecan ówa no foribó. Hatta ene diya, ambiya sábin ókkolor yó tara héndilla perecani gorí gorí ar tokzib gorí gorí ar aiccé. Yián nuwa hotá no, onottú ki ówa no foribó yiánor mazé? Perecan ówa no foribó. Allahu Rabbul Izzote fikire ahérator tamam perecani ólore Allah taala ekkán elaj dedde, cubahátor juab dedde. Céta uggwá ayator mazé ki hoiyé? "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ai Muhammad nobi, ai iman ainno de imandar manúic ól, tuáñrattú perecan ówa no foribó. Ayator hákikot óilde yián, yiánore waze gorí dedde. Honó uggwá insán, honó zagar mazé, toi ene diya, honó insán, honó zagar mazé, mane kafer insán óloriya, golbo zagói, duniyar ici icorote fura fura tarattú mili zagói. Musolman ólore yar borakso kessú mosaib adde, muckilatot, duniyar asbabor mazé tongi pec ai zagói. Yián taajjubor hotá no. Yián hono taajjubor hotá no, tuáñrattú taajjub ówa no foribó. Tuáñrattú perecan ówa no foribó. Kiyólla, yiánor hákikot, honó ekkán muzahab musharrof wala, honó ekkán folsofa wala hotá inkar no goré. Duniya hoóde yián ronjo adde rahat. Duniyar mazé manúic uggwá perecan ók, yáto cánti ók. Din yián ónor babujud yó duniya hoóde ekkán cóndor uza. Toi ene diya, honó jandar duniyar mazé rahátor mazé táile tók, perecanit táile tók, hoek din baade to mori zaibó goi, ítarar jan basi no táibo. Téndole duniyar rahat, duniyar mosibot, akser duniyar mazé hálot bodol, hálot bodoliyóre hótom ói zaibói. Kene kene manúic uggwá cántit táibo, kene kene manúic uggwá ocántit mazé táibo. En en sori sori aiyóre bodoliyóre duniya en fúrai zaibói. Bilgorós duniyai zodi no bodolde buliyóre, ottó ene diya, en tóile mout kiyólla aito? Te duniyar mazé zodi honó ciz manúic uggwálottún kene aram, kene cánti en no óileyo, manúic fura háyat bana ocántit guzoijje, fura háyat bana cántit guzoijje. Híbar hálot duniyar mazé no bodoli diri, mottor aiyóre moute beggúnore hótom gorí dibo, yián to yekini. Hítar doulot kone tar fúañti loi zai faribó né? Tar fúañti diya. Karunnar hálot no só, Feroinnar hálot no só, Feroinne Húdar dawa goijjé, Karunne hítar uzir accíl, hottór malor malek, ítattú Musa alaihissalamor zakator hotá hoiyér, foóila Feroinnar tottú ki accíl, hókumot loibálla buli sailí, yar mottó mor malor uore heros óiye dé ni tottún. Allah bodnam no goré, e tuunot dóri felaiyé. Feroinnare dóriyar Nilor mazé loi zaiyóre, maáye loi Allar naformani goijjé dé gorok goríyore diyé. Háyat bori de cántit accíli ri. Boni Israilore ocántir mazé rakkíli ri. Allah taalar bet, Allah taalaye ane wahador mazé hótom goijjé naki no goré de? Karuinna óite Karuinnar lockor só, kiyamot foijjonto emika dósar mazé raikké de no ni. واعتبروا يا أولي الأبصار. Íinoré sai saiyóre akolmon manúic ókkolottú ibrot hásil gorón sa. Étolla ما بعد الموت tor fikir gorón. Íin añárálla fottíek zonolla zoruri. ما بعد الموت or fikir goitté ما قبل الموت tuáñttú kitá goríbo. Yíanor fikiror somoc, estedad, buz tuáñttú táa foribó. Taake tuáñr ما بعد الموت or hálot tuáñttú ki óibo, toiyar óibo de. Étolla Allah taala more, onora beggúnore hayate zindigi ziyán asé, yíanoré kodor gorí, ما قبل الموت ot táite ما بعد الموت or ekkána gorí toiyari goríbolla beggúnore toufik dan formo. Allar acikin ókkole formar, دوران بقا چون باد سرا بگذشت، تلخی و خوشی و زشت و زیبا بگذشت. دوران بقا چون باد سرا بگذشت، تلخی و خوشی و زشت و زیبا بگذشت. E ayator mazé e hotán hoódde, hár jandar edde moutor moza tuáñra cók. Akérator mazé nizor amolor sáza, otto enne jaza tuáñra faiba. Tuáñralla bóli ki óibo, sokto óibo, beci lamba óibo, akolmon ókkolor fikir, ítarattú en gorón saiya. Inor ruúre mundi rakíyore kamiyabi siribo manúic óibo, zibá zuzugottú cútkara milibo. Jonnotor mazé dahól óibo. Kúab tedaini ók, zendilla sulaha ókkol asé, ebadotor sáñte muamala gorí ókkol asé, ítara ebtedan jonnotor mazé dahól óibo. Ar kessú manúic ókkol sáñte gunor baade, gunágar musolman ókkolor sáñte Allah taala muamala goríbo. Ín gunáttun cútkara foónor baade sáñza hái musolman sób beggín akér kar jahannamottú nejat faiyóre hámica hámica jonnotor mazé, rahátor mazé, neemotor mazé góliyóre hínor malik boni zaibói. Mattor kuffar ól, ítara daimi thíkana jahannam. Ítara duniyar sóndo ruza rahátor uore mogurur óiyore, dúka háiyore, akérat yián niki asé, otto enniya, yíanor mazé tara duniyabi zindigir dúka samanin, otto enniya lozzot, akérator mazé codid kulfotor zoriya ítarattú bodoli zaibói. E tokalif ólor, otto enniya, ziín duniyar mazé tara rahát ól goijjé, íinottún aró bout beci tarattú akérator mazé jahannam tarattú ki gorá foribó? Tokolif uthá foribó. Íttu tara cútkara no faibó. Étolla Allah gorouk more onoráre, sára ummoti báiyaindóre Allah taalaye otto ene diya buzíbolla beggúnore toufik douk. Allah Kuranor mazé formaiye, من ذا الذي يقرض الله, Allah taala de honó uggwá maincé otto ene Allahre korze hasana de. Toi ayat ibáre nazil goijjé. Ziyánor mazé uggwá bolik unwanor mazé sodka háiratolla bóli Allah taalaye koroz doinna loiyóre tabir goijjé. Bolik unwanor mazé e hotáttar bicára goijjé de, ze kessú yíañçai tuáñra diba, íinor bodola akérator mazé yekini tuáñrattú milibo. Honó zone koroz adai goródde óile, otto ene diya, en tóile manúic adai goríbo zediba tohón dila kúci no né. Eyó onorá zodi Allar héçe doódde óile, Allah taalaye tuáñrare íinore borabor sorabor Allah taala dibo, íin honó bec kom no goríbo. Toi uggwá jahel muanidine Yuhudore e hotá fúniyore yián hoóra, إن الله فقير ونحن أغنياء. Añára to tuáñgor dóilla ebbe, Allah to fokir. Hozorote Siddik Akbore hé gustakir uore gussá aiyóre Yuhudor uore tamca maijjé, sabor maijjé. Yuhudiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore cekayet goijjé. Íbar uore ayat ibá nazil óiye, لتبلون في أموالكم وأنفسكم. Allah taala ayat ibáre nazil gorí diye. Musolman ólore otto ene diya Allah taala hoó diye de, din ziyán niki asé, janadde malore kurbani gorónor zoriya, otto ene diya dinor azmaic. Kuffar adde mucirikin, ahale kitab ókkolor bozzubanir izolottú tuáñra hodir ki no goríba, no dhoraiba. Iín óilde ítarar azmaic. Ten tóile ítarattún e hotán behétor accíl, soboror sáte ham lo. Nizor asól moksód óilde takuwa tokmil. Ín amma mosruf tákon. Ínor juab dihír fikir no goríba. Hare hoódde? Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhure. Zettót mazé niki e Yahudiye sabor hái baade Allar nobir ore bisar diye, Allah taala hoódde, "لتبلون في أموالكم وأنفسكم", añí hámoké tuáñrar mal adde tuáñrar nofsor uore añí ki goijjum, azmaic goijjum. Te azmaic óilde ki, jan malor kurbani. Te kuffar ókkole zubani iza ókkol tuáñrare dedde, ín amma tuáñrattú ki gorá no foribó? Kafer, mucríkin, ahale kitab ókkolor, ín amma tuáñrattú córminda ówa no foribó, porecani ówa no foribó. Bas tuáñra sobor goríba, soboror sáte ham loiba. Asól moksód óilde takuwa. Na takuwa amma mosruf tákiba. Allah taala more onorare hayate zindigi zeddúr lot fai, yiánor mazé Allar hukum rosulor torika loiyóre zindigi gorí, Allaye añáráre ziyán ahát loiye, ahát mutabek soliyóre, Allar ahát fura goré de héen rikká gorí, añáráttun duniyaittú zaibálla beggúnore toufik dan formouk. Agar zadde tamayin assanir hátir añára duniyar zindigire ki no goijjum, borbad di no félaiyum. Allar acikin ókkole formar, در این دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Honó uggwá manúic duniyar mazé en no táibo de, porecan sára. Táile insán no táibo, boni Adam no táibo. En óile añárattú aziya ekkená gorí, ene porecani uthá forer deri. Musolman de étalla, Rohingya musolman ól nizor hayate zindigi amodoni goijjíl, male doulot ókkol kaferor hawala gorí diyóre, házar házar jan ólore kurbani diyóre, aziya kemfor thambur bútore añárattú zindigi gorá forer. Endilla Folostinor musolman ókkol, aba ajdadi musolman, nizor wotonor mazé roiyé, kuthá hathi ókkol bañdí, ítara ec ecorot goijjíl. Aziya boddin óle, Yahud óle miliyóre tarare cekosth deriri, Allah nozor dórile cekosth honódin di faribó, kessú tokolif fawar dua. Tokolif ínottú tara sobor goijjé. Yá ayyuha musolman bái bondú ól, Allahu Rabbul Izzote zendilla añáralla buli jihadore foroz gorí diyé, e jihad gorí ókkol, zin jihad gorér, ítaralla añára dua goijjum. Ottó ene diya, agor munafikin ókkol dilla no goijjum. Munafikin ókkole jihador mazé zahóde ekka tokolif. Kiyólla eçe jano diya fore, malo diya fore. Te hétolla eçe bout kisimor tokolif uthá fore. Te Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore bana diyére añáttu folana zorurot, dusara zorurot, jihador thaim óile no za. No zaiyére baade híttun aiyére tara bana ókkol boyan gore. Allah taala hítarar bana ólore Allah taala saf gorí ar ki gorí diyé, zahir gorí diyé. Zahir gorí dile tara hín mazé córminda uthá fore. Yá halotor nikka. Allah taala añárare zeddúr mouka diyé bálai goríbolla, faitte bálai goijjum, no faille burai no goijjum. Ahkame Tourator cúfanor ekkán wakiya, Sahih Bukharir mazé Hazrote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhumar rewayet loiyére nokol asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Yahudor ekkán hotáre fusár loiyé, hoóde Tourator mazé Yahudottún ekkán hotá fusár loiyé dé, Tourator mazé hotá yián asé né yián hoiyé dé. E Yahud ókkole hotá yiánore cúfa felaiyé, ziyán Tourator mazé accíl, yián hélaf boyan gorí diyé. Nizor e amole botor uore tará kúci accíl. Wafes aiyóre nize baze ottó enne dúha diyé dé, híyan amma tará ki óiye, beci kúci óiye. Allah taala híyan amma yián nazil goijjé. Ze maincé Allar ze ekkán wada asé, wadare tará ki goijjé, cúfaiyé, manúic ítara waidor mustahek. Dusára mamela no gore, amolor uore tarif adde modar hóhec ma saiya. Uggwá maincé ki no gore, honó ekkán mamela no gore, amol no gore, no gori baade íba tarif adde modar hóhec ma. Zendilla munafikin Yahudor ekkán torzo amol yián accíl. Zettót honó jihador okto aibó, ítara bána gorí góror mazé boi táibo. Te jihador mucakkotottún basibálla buli gorí ítara kúci manaibó. Zettót Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam jihadottún wafes aibó, ettór mazé Nobir muúntu tará jútha kosom ókkol hái hái uzor boyan goittó. Híyanor taleb óito tará. Añára yó jihador mazé zaitam. Añárattú beci arzu tamanna accíl, cóuk accíl. Aziya zani faillám, añárar bodkismot, añára yiánolla buli eriya. En hoiré amolot tará tarik goittó. Tar fore diye Buhári Córifor uggwá rewayat. Te Kurane Korime e jinis ítar uore muzammot goijjé. Ziyanottú zanodde elmo din, ahkame Khuda, tenne elmo din adde ahkame Khuda, ahkame Rosulore hode cupon nan, yián óilde haram. Elmo dinore cupon, ahkame Khuda ar ahkame Rosulore cupon yián haram. Mottor hurmot yián tenne undilla gorí cubaile haram duwa. Ziín Yuhud ókkolor amol accíl. Nizor duniyabi agarar loiyóre ahkame Khuda undire cubaiyé de óite gile, ítarar uore, e manúic ínor uore, tenne Yuhudor ulama ókkole manúicottún mal usul goríballa, endilla dini córi maslahatore honó hoda hukum awam ólore zahér no goríbo. Yíanottún tenne saiyé eriya. Honó dini córi maslahator zoriya honó hoda hukum awam ólore zahér no gore de óite gile, híyan héçe dahól no óibo. Ziyán Yuhudor alem ókkol uwa, tenne ahkame Khuda, ahkame Rosul, elmo dinore cubaiyé, híyan haram, hé haram íbar bútore no golibo. Kiyólla yián córi maslahator zoriya awam ólore boyan no gore de. To boyan gore de óite gile, ítara rakí no zanile, bout dhoilla tara nize baze fotowa duwa etolla. Endilla Imam Buhári rahmatullah alaihi uggwá mustakil bab bandiyóre, hé masala yíanore hádisor hawala diyóre boyan goijjé. Baaz aukator maze honó hoda hukumore ezahar goron, awam ólor golti fahami, fitinar maze tara ki ói zaibói goi, mubtala ónor hoda hótora óibo. E hótorar benar uore hukum yíanore zahér gorónottu aró pucida rakón sa, yíanor maze honó moza ekane, honó nuksan nai. Yá honó hoda nek amol gorónor baade, yíanor maze moza adde sonar intezar gorón, ehtemam gorón. Amol gorónna bawujude ki kawaide córiyar rul iyóre tara mozmum. No gorónor surotor maze hondhikka mozmum óibo, muzammot óibo ekka soóna. Uggwá maincé hoda bála amol goijjé, bála amol goríyar baade manúic íbaye nizor moza adde sonar intezar goródde óile, yíanor ehtemam goródde óite gile, yíanor zodi córiyotor kaida mutabek, usul mutabek, zowabet mutabek hotá yían zodi ki ódde óite gile naposón óile, en óile no goródde surotor maze hondhikka naposón óibo. Etolla tobi toror uore e hotá yíanor kuwaic ódde ki, añí folana nek kam gorír, añár nek nam ók, hotá ene diye, en gorona cúndor no. Etolla Allah añáráre nek kam gorí diyan, nek kam gorí fari diyan, nek kam goríbolla toufik di diyan, yíanore añára ehtemam goijjum. Bos sóab doiya Allah, añára to duniyar maze nek namiyo saá no forer, yíanor nek nami loibolla ehtemam gorá no forer. Allah beggúnore buzíyore amol goríbolla toufik dan formouk. وآخر دعوانا.